Onek document. Mo kwtal building khakai nong tongnai. Headmaster ano to motamuti di ko khaika ang, ano CM bai sao. Staff ase tongma, staff to dolo masa, 17 jon ase. Science songwi to, science ni dui jon, commerce, commerce dui jon, commerce tin oro khuli ene, arts, science. Science stream oro 10 jora ta sir. Oh, 10 jora. Commerce ni khe masa ni 10 jora ni, mane kisa khe. No, 12 ya diba? 12 ya. 12 no sir, wngkha. 12 no. Science stream kwrwi sir. Oh, science. Sudu arts. 11, 12 o kwbangma student tongo sir. 11 bai 12, 11 simi no sat jon. Building kwtal ni. Abo dakhil ang khe malai. Acha, oro o kono. Joto thangbai khe oro Don Bosco bai tongo sa, sorkari ni pala kaisa tongo. Chwng tini Boro Moidan 12 school no guri naiphaikha. School in charge logi o tongwi chwng guri naikha. School hamya mo wng tongkha. Classroom rogo fan kwrwi, sal kolokma mo meramot khaijakya. Sema o 1 lokho taka ni kaisa wngkha phaikha, just ekta rong riwi simi thangjakha, jemon bising rokni kunu meramot kaham khaijakya. Mo guri naiphaikha o school kwtal building ni bagwi proposal rohorjak kha khlaio. 2024-25 ni financial year no omo approve wngwi oro chwng kwtal building rimanai. Omo hai chini oro tinta building wngnani kok, Baijalbari, Boro Moidan, Ratanpur bo khopjak tongo. Hwnkhe kha khlaio chwng o financial year ni bisingo no chwng omono o school rokno wngkha khaimannai. Oro headmaster kwrwi sal kolokma romwi oro demand tongo. Omono upor moholo Chief Minister ni nojoro twlangjak oro headmaster kwrwi. O headmaster ni bagwi datino chwng yapri romani kha khlaio, chwng o financial year o no o Boro Moidan school no naithok khe gori tisai manai ebong kwtal building mamani pore o school teibo mwchangnai. Ebong oro primary jeta school tongmani, o primary no chwng English medium bai khe convert khaimano obo chesta khainai. Oro 246 jona tabuk student tongo, 264 jona oro student tongo, oro arts simi tongo, tai science bai oro commerce kwrwi. Khe aboni bagwino chwng chaitogwi tongo, o school no bwskangni salo teibo kaham bwtwi khe khaiman chwng omono saktharwi samung tangnai.